ukuba ichithiwe inkonzo yokuthandazela uIsrael ibiza kubanjwa isipointi ngamagosa enkonzo ohlukeneyo emva kombhodamo phakathi kwabaxhasi bePalestina nabezomthetho. There is everything wrong that we as South Africa have done. And so this white paper proposal is not against the United Nations. Umphathi wemicimbi yezekhaya uGqegaron Mutshwalethu ugxininise ukungxamiseka kokuhlaziywa kwemithetho ephathelene nobumi beli, imfuduko kunye nomthetho wembacu. Imamelodi Sundowns intshatshelo zokuqala ze-African Football League entsha. Enethunga isengelwa phansi sondelani mawethu sinivubisela ngeselo lamathwela amadala ngalenhlwa amasi alo antubululu sithi ngatsho ke nakuni babukeli bejelo iDDT ngolweni ke amalungu enkonzo ezahlukeneyo abambe inkonzo yokuthandazela imfazwe egqubayo kumbindi impuma isipoint yakapa kuye kwabakho ukujongana ngezikhondo zamehlo ngelixa kuxuthwa iflag yakwaIsrael ikhazulwa ngumuntu ekutyholwa ukuba ngumxhasi wePalestina. Amapolisa kunye namagosa omthetho adubule ngezigqushumbisi ze asebenza iinkanunu zamanzi ukuphelisa eso siphithiphithi. Ukanti ingxelo ngelinqaku iza kulandela. Umphathi wezekhaya uGqegaron Mutshwalethu ugxininise ukungxamiseka kokuhlaziywa kwemithetho ephathelene nobumi beli, ukufudukela kwamanye amazwe kunye nomthetho wembacu. Umthetho wemfuduko okhoyo ubona njengonganelanga kwawusesichengeni sokuxhatshazwa kunye nokusetyenziswa gwenxa ngabaphulimthetho. Umphathi sawuthetha izindululo zomgaqo-nkqubo kunye nezindululo ezichazwe kwiphepha lengcaciso yomgaqo-nkqubo wobumi, ukuphuma nokukhuselwa kwembacu, i-white paper ngolwamakhumsha nelithe lafumana imvume kwikhabhinethi ebutsheni bale nyanga. Umphathiswa uAaron Mutshwalethu uthi abo bafuna igwiba kweli loMzantsi Afrika bakhetha eli kuba linemithetho engekho ngqingqwa xa kuthelekiswa namanye amazwe. Uqhube ngelithi isebe lakhe lizimisele ukuphinda linike ingqwalasela lize lenze nenguquko kwimithetho nemigaqo-nkqubo yokungena nokuphuma kweli. There is everything wrong that we as South Africa have done. And so this white paper proposal is not against the United Nations, but it's ourselves who must reset. We are saying, as a country, we need to press a reset button. Le white paper ikwazisa imbono kunye neengcebiso zokuba kuhlanganiswe imithetho yobumi beli kunye neyokuzala nokubhubha ibe ngumthetho omnye noza kujongana nokuphuma nokungena kweli, ubumi kunye nokhuseleko lwembacu. El paper likwacebise ukuba kuhlanganiswe imithetho yokukhusela imida yeli kunye neyokuphuma kungenwa kweli kwakunye nomthetho wokulawulwa ngokusemagunyeni kwemida yeli. Border control must be coupled with immigration, meaning the whole Immigration Act and the BMA Act will have to be integrated. The United Kingdom Parliament introduced in November 2021 the Nationality and Border Bill, as we know. The Border Management Authority Act must be reviewed. Ukwacebise ukuba kumiselwe ibhodi yokucebisa neyakuthi ibe namalungu asuka kumasebe ohlukeneyo eli. Bamemelela ukhuseleko abasetyhini beli abasebenza kwiinkonzo ze-e-hailing. Imingeni abasetyhini abakwishishini le-e-hailing abajongana nayo iquka inkxalabo malunga nokhuseleko. Iziganeko zobundlobongela kubaqhubi basetyhini zidala uloyiko kubo. Abasetyhini kweli shishini bakwafuna isebe lezothutho libathathele ingqalelo. Ngokungathandabuzekiyo iinkonzo ze-e-hailing eMzantsi Afrika zidale amathuba emisebenzi namashishini amaninzi. Nangona kunjalo kukhona ukwanda kwenani lamatyala anxulumene nolwaphulo-mthetho avakaliswa ngabaqhubi abangabasetyhini, aquka ukuxhatshazwa ngokwesondo, ukuthathelwa imali yabo nee-cellphone ukubalula okumbalwa. Kuloo mingeni abajongene nayo uninzi lwabasetyhini lusaqhubeka lusebenza phantsi koloyiko. In South Africa, there's no job. I lost my job last year, and then I decided to do this kind of job. We have groups whereby we always educate each other on how to look at the client, on how to read on the
a client's profile. A lot is happening. Mamela, a lot. People lost their lives. People lost their cars. Ibhunga lenkonzo ze-e-hailing lithi kuninzi kusafuneka kwenziwe ukuqinisekisa ukhuseleko lwabo bonke abaqhubi, ingakumbi abaqhubi abangabasetyhini. Many female drivers are harassed and assaulted on a regular basis. It's almost kind of normal. It's almost like the female drivers in the industry expect to receive funny comments, ill treatment from men who jump into their vehicle. Nangona iinkampani zothutho lwe-e-hailing zithathe amanyathelo okuqinisa amanyathelo okhuseleko, abaqhubi abangabasetyhini bakwacele ukuba isebe lezothutho libancedise. Kwalapha ezindabeni indlu yasebukhosini yamafako ikhumbule ikumkani ezaziwayo ezakhothamayo ufako kaNgqungqushe neyamlandelayo ukumqikela kodwa masithuma umntwana evenkileni kuqala. Sinamkele ezindabeni ngokuhlwa nje amalungu enkonzo ezahlukeneyo abambe inkonzo yokuthandazela imfazwe egqubayo kumbindi impume esiPoint eKapa. Kuye kwabakho ukujongana ngezikhondo zamehlo ngelixa kuxuthwa iflag yakwaIsrael ikhazulwa ngumuntu ekutyholwa ukuba ngumkhazi wePalestina. Amapolisa kunye namagosa omthetho adubule ngezigqushumbisi ze asebenzisa iinkanunu zamanzi ukuphelisa eso siphithiphithi. Abaxhasi bamaPalestina baphume ngobuninzi bangungelana phambi kokuqala kwenkonzo yomthandazo eququzelelwe ngamaqela ohlukeneyo amaKristu naxhasa uSirayeli. La maqela amemelela ukukhululwa kwamaSirayeli athinjwe yiHamas bekwezinkanunu zamanzi nje neziqhushumbisi zokuchithachitha inyambalala. The only reason we've come today, if you look at it, is to set the hostages free. To set the hostages free. We came here to pray and to set the hostages free. Umthandazo uchithwe ungekaqali kube ngumbhodamo phakathi kwabaxhasi bamaPalestina kunye namapolisa. We also were going to pray for the innocent people in Palestine and in Gaza that have been affected by this murderous regime of Hamas. They keep their own people as human shields. The IDF tries to avoid the death of these people. We are praying for them as well. And in fact, we agree to free Palestine from the tyranny of Hamas. Abaxhasi bamaPalestina banyanzelisa ukuba akukho ndawo kweli loMzantsi Afrika yabantu abaxhasa uSirayeli. We are Palestinian. We are for Palestinian. We are not going to allow them to raise that flag here. Our women, our children, our adults, we are all dying. Amapolisa athi kubanjwe amadoda amane ngezitsholo zobundlobongela esidlangalaleni. Ukanti umbutho weGudu umemelela ukuba kubekho uxolo phakathi kwelizwe lakwaIsrael nePalestina kwaye uthi inkundla yehlabathi yolwaphulo-mthetho mayitshutshise abenzi bobubi. iGudu ibambe inkomfa nonondaba eKapa kulandela inkomfa yeliqela yonyulo ebibanjwe izolo. Inkokeli yeliqela unkosikazi Patricia de Lille kunye nososiba jikelele uBrett Heron zezinye zeenkokeli zeliqela ezibuyiselwe kwizikhundla zazo. Inkokheli ezintsha zeliqela lasekwa kwiinyanga nje ezintathu phambi kokuba kubanjwe unyulo lwango-2019. Phakathi kwezinkokheli zonyuliweyo inkokheli ibikade ingenakhaya nethandana nabasinisinye. uCarlos Mesquito uzakhokhela icandelo leGood eliza kujongana nemiba ye-LGBTQI+. When we did our last research on homelessness, the biggest growth in homelessness at the moment in South Africa is the LGBTQI+ youth. Iqela leGood limemelela bonke abemibele abakulungeleyo ukuthatha inxaxheba kunyulo ukuba babhalisele ukuvota kunyulo likazwelonke lonyaka ozayo kwaye baqinisekise ukuba bayavota. You now have an opportunity in 2024 to put value to your vote, to use your vote to bring about change. iGood ize nomgaqo-nkqubo omtsha malunga norhulumente bobambiswano. We adopted a policy position that will guide our how and when we will enter coalitions, and the central values that underscore the decisions that we will make are the values of our party. Eli qela lithi lizimisela ukusebenzisana nalo naliphina iqela lezopolitiko.
Inkokeli yombutho wamanini ANC usisisi Dolansha ixelela amalunga lombutho ukuba akhuthaza bemibele bavotele umbutho ophethe uqinisekisa impumelelo kunyulo ngo-2024. Ebethetha kwinkofu yamanina nalapho abathunywa bebeshukuxa imiba yombutho ezopolitiko izisombululo nemo yemigaqo-nkqubo. Nanjengoko i-ANC icwangcisa ukusebenzela ukumemelela uninzi ngakulo phambi konyulo lwango-2024, iphiko le-ANC lwamanina luhlabe ikhwelo ukuba amalungu wabo azijule ijacu ukuza neziphumo zokunkqenkqeza phambili kunyaka ozayo. We are going to carry the ANC campaign that is going to make the point that the ANC win 2024 election. Iphiko le-ANC lamanina likwatshotshe entla mayelana nesiphithiphithi sendebe yamabhokobhoko KwaZulu-Natal. Ekuqaleni kwale veki bagxeke kabukhali umphathiswa wophuhliso loqoqosho uSiboniso Duma ngokujongela phansi inkulu baphathiswa uNomusa Dube-Ncube ze bamgxeka kabukhali ngabakubiza ngocalucalulo oluphandle ngokwesini. ANC can't be spared in fighting off gender-based violence. So we need to be more vociferous as Women's League, which we are, and we are going to deal with everyone else who is embarking on that. Malunga nokuchithwa kwephiko lamanina e-ANC KwaZulu-Natal, uDolashe uthi lo mba usenkundleni xa kungoku. Isigqeba senkokheli zeliphiko zephondo sanyulwa ngo-August kodwa sachithwa kungekudalanga kunozala wombutho ngenxa yezityholo zeenkqubo ezingezizo ezalandulwayo kuvoto. We will listen from what court is saying. Eliphiko le-ANC lamanina likwavakalise ukusikwa inimba kumbhodamo ojamelene noluntu lwasePalestine begxininisa inkxaso yabo ngakumbi kumanina nakubantwana. Inkokeli ye-EFF umnumzana Julius Malema imemelela amasebe e-EFF ukuba ahlale kulungele ukunceda abemibeli. Ethetha kwingqunti ye-EFF ebanjelwe kwiziko iMahikeng Civic Center, uMalema ulumkisa amalunga lombutho ukuba angamameli izikhalazo zoluntu kuphela xa elungiselela uvoto. Le inxalenye yephulo le-EFF lokugaya inkxaso nelibizwa ngemayihlome. OkaMalema uxelela amalunga lombutho ukuba i-EFF sisisombululo kwingxaki eziliqela kwelizwe. Beligcwele liphuphuma iziko iMahikeng Civic Center nanjengoko iqela le-EFF beliqhuba iphulo lalo lemayihlome. OkaMalema ukhuthaze amalungu e-EFF ukuba asebenze ngokuzimisela elungiselela unyulo lonyaka ozayo, watsho esithi i-EFF sisombululo kwingxaki esigubungele lilizwe. Once you have the beret of the EFF, once you have a t-shirt of the EFF, you are the solution immediately when you enter houses. You must see the smile of our people when they see you. So why are you doubting yourself? Do not doubt yourself. Riantoeng no. Rolwana no. From here, the only place we are going to stop at is the union building. We are marching into 2024, highly determined to come back with victory. I-EFF ithi qinisekile ukuba iza kuyifumana ivoti yabahlali beliphondo. Umbutho we-Action SA eMpumalanga ufuna umkhuselo loluntu aphande ngokulibaziseka ekugqityweni kolwakho lwesibhedlele sesithili iMiddelburg. Ulwakho lwesibhedlele oluxabisa i-1.2 billion rand lwaqala ngo-2017 kwakumele lugqitywe ngo-2020. Lo mbutho utyhola ngelithi ngoku olwakhiwo luza kuqunjelwa ngo-2025 ngelixabiso elongezwe ngokubaxekileyo. Isebe lemisebenzi yoluntu eMpumalanga lithi aluzokubiza kangako noko olwakhiwo kwaye luza kuqunjelwa kulo nyaka uzayo. Umsebenzi oqale ngo-2017 wasibhedlele esinebhedi eziyi-350 esakhiwa endaweni yeso sidala sikwimeko yodiliko iMiddelburg Provincial Hospital. Kodwa sewuphosile umda esisikelwe kugqitywa ngawo unyaka u-2020. Iparlamente ikhipha statement lesithi lesibhedlela sesitawuphela ngo-2025 and le mali lo 1.2 to 1.4 billion sekuyoba ngu-1.8 billion. Manje kuyasihlupha ke thina si-Action SA nemphakathi. Isebe lemisebenzi yoluntu kwiphondo lithi liqinisekile luzawugqitywa kulo nyaka uzayo ulwakhiwo lwesibhedlele. Isebe lithi nto nje lithwaxa lunqongophalo lweentsimbi zokwakha nayimisadulo yokhanqalazo edala ulibaziseko. Le project yaqala after 2018 ya affectwa i-COVID-19 lapho sathi ukuthi eSouth Africa
kwaba khona kwavala isikhathi lesithe kungasetshenzwa. And then after that, after COVID, kube khona tinkinga tokutholakala kwematerial ikakhulu steel. Lokunye lokwa contribute mhlambe ku delay kwale project ngilokuthi umphakathi bewuya stopa le project kanye nalabo labatibita ngema business forum. Abahlali bafuqeke bayinyama lulibaziseko lesisibhedlele bathi esisidala asikhuselekanga kwaye sincinci. I-Action SA ikwacatshukiswa kukuba esisibhedlele sakhiwa kude nendawo zabahlali logama isebe lezempilo kwiphondo lale kwaya ngalo kuphefumula kulomba. Indlu yasebukhosini yamafaku ikhumbule ikumkani ezaziwa ezakhothamayo ukumkani Faku ukaNgqungqushe neyamlandela ukumkani Mgqikela. Lo mbhiyozo uza ngethuba ubukhosi bamampondo bujongene nemingeni yokuba ngubani oza kungena ezihlangwini zobukhosi emva kokukhothama kwakumkani uZanuzuko Sigcawu. Amampondo ebecula, exhensa, ebhiyozela impilo zekumkani ezakhothamayo. Bebebhiyoza kwimbizo yesibini ebibanjwe kulonyaka yilendlu. Ikumkani ebambeleyo ithi oku yenye yendlela zokukhusela isiko lamampondo. Kumkani Faku nokumkani Mgqikela unyana wakhe abasweleka ngo-October baze bangcwatywa kwi-first week zikaNovember. Besikhumbula bona injongo zokukhumbula bona. We are trying to sizama uba singamampondo sisondelelane. Lendlu isalwela ubukumkani. Ikumkani ebambeleyo ithi urhulumente unogalelo elingelihlanga kwizinto zasebukhosini. Kubekho isebe elimele icandelo lobukhosi kuphela. Zingadityaniswa ubukhosi nomasipala. Amampondo axhalabile lugalelo lokungabumbani ekuphuhliseni le ndawo. Sisenomcelimngeni kumcimbi wento yaseMagwa apho sivayo into kokubana urhulumente inkxaso yakhe ebeyifaka eMagwa ngoMatshi uzabe eyivala. Inkqubo zophuhliso ezimengxi emampondweni ziquka umgodi wasexholobeni nokukhangelwa kwerhasi kwakunye neprojekthi yamanzi eMzimvubu. NdinguNomzwanele Mngoma kwiindaba ze-SABC elusikisiki. Iphulo laselokishini eliqubisana nentswela-ngqesho. Usomashishini omdidiye lomculo obizwa njengoShimza ozalelwe eThembisa usungula inkqubo yoqeqesho lolutsha oluneminyaka eyi-18 ukuya kweyi-24 phantsi kombutho wesisa iShe Music Foundation ngokubambisene neHollywood Foundation. Le nkqubo inika izakhono nolwazi kwicandelo lemisitho noshishino. Umdidiyeli wendaba apha ekhaya uLilitha Ntsundwani usiphathela le ngxelo. Wesisa iShe Music Foundation ngokubambisana neHollywood Foundation ziqulunqe ukuqobisana nentswela-ngqesho kulutsha lwaseThembisa ngokusungula inkqubo yoqeqesho yolutsha eyenyanga ezine ebizwa njenge-The Hub neza kuthi ithabathele ingqalelo amacandelo aquka ulawulo lwemisitho okanye imiqhamsholo ethi iqulunqwe uthengiso, ushishino noyilo. uShimza ungumphathi weShe Music Foundation uthe kubalulekile ulutsha luzimisele ukuphuhlisa uqoqosho kwindawo olukhulele kuzo. As we grow, the people must not look up to us as just musicians and people that abathanda umculo wabo. They must look up to us as role models that have given back to the same communities that supported them as they were coming up, you know. Kungoko iHollywood Foundation yolule isandla ukuxhasa eliphulo owesigqeba seHollywood Foundation ubabongile Mkhize uphefumle ngale nkqubo wenjenje. Maningi ama programs akhona but la eThembisa sithi siShe Music Hollywood Foundation neShe Music Foundation isiqalo senu lesi if ningaselectwanga kuloko isazoqhubeka le program isazoqhubeka ibe nkulu kakhulu. Ulutsha alukwazanga kuzibamba ngemihlali yelunayo ngale nkqubo ngekambe luyingqine ngethabatha inxaxheba yesisombululo ekwehliseni izinga lolwaphulo mthetho ukusetyenziswa kweziyobisi nentswela-ngqesho kule lokishi. Ndiziva ndonwabile ukuba apha kwaShimza ezokwazi upha abantwana imisebenzi abawudingayo. Siyintsha yala community eThembisa, most of us bayaphuza, bayabhema, bayatshontsha, then izinto abangazimiselanga ende banamatalente, so into so isifaka ukuthi sibe nathi nomdlandla ukuthi siphumelele. Mina bengithanda ukuyibonga le collective ye Hollywood Foundation neShe Music because
such opportunities bewangekho before. Zininzi iziphithiphithi eziphazamisana nabasaze ngobuso kweli lomzantsi ukanti ke ngamaphulo afana neli le Music Foundation ngokubambisana ne-Hollywood Foundation siye sigangathe ngegugu kwelethu ilizwe sitsho sithi ikamva lethu lisathetha. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC ethembisa eRhawutini. Kakade besikana ukuphuthula ngekasengwa izangomso zizangolika mageba makudedi bomnyama kuvela kukhanya kube chos behele.